sosola bozali mboka ya bilaka. Eh, Congo, eh, eh, Congo, eh, eh, Congo, eh, sosola Kimbangu. Yenge mu zulu. Yenge va ntoto. Mayangi. Mayangi. LBA ti. LBA. LBA. Mayangi. Papa Gigi. Papa Gigi. Mayangi. Nanga kwa batata, bamama. Na verdade, les papas et mamans. Nanga bameni kayisa mase meto ye zingudi zeto bameni kutulwakila. Acho que já Vo, kuna nsi ya Allemagne mfweti zaula, mfweti kwenda kuna nkinza Mfumu Kimbangu. Papa diz, vou sair na Alemanha, yani ndwandu vou no aniversário do Mfumu Kimbangu. Mu ngizulu aku ya yenge meni mata mu matoma, mu mama mpila mpila. Estamos a ver nosso papai velho. Nsamu ye malawu. Deixa a bênção e a paz. Yenge mu zulu! Yenge mu ntoto! Tala se dieto. Vimos nosso pai. Meni tuka kwa lambuka. Veio a longa distância. Mais kedi kaka una yeto kintwadi. Mas está cá conosco no dia de hoje. Mpangi a beto. É nosso irmão. Makela. É nosso irmão de Makela do Zombo. Mayangi! Ingeta. Bika twazaya kunkayisa muna wisa lendo kia batata bavukule. Vamos lhe acolher em nome de Deus Pai Todo-Poderoso. Um abraço ao nosso pai Juninho. Mayangi! Yenge mu zulu! Bika twabaka mfuma kwa tata Kimbangu ye kumfuma. Vamos dar glória de Florence, nosso Salvador, papai regressou nosso pai. Quando ela regressar na Alemanha, para ir lá com fogo. Para queimar todo aquele irmãos a fazer de noturno. Vamos na busca de glória de Flor. Dois, três, três, e um. Mais, dois, três. Mais, dois, três. Mayangi! Oyenge, seja bem-vindo. Seja bem-vindo. Elberti! Ndoti tatamana. Vamos a continuar. Ndoti telamasa mpe comité yawonsono. Vamos fazer levantar todo o corpo diretivo. Yanga lumwene bameni vwata ntinta wa tundu. Acho que vieram meter as patas amarelas. Dizole songa vo. Quer demonstrar que tundu i sinsu kia ndwenga. Amarela é sinal de discernimento. I dina kedika. É por isso. Bau bena mintungi. Esses que são do corpo diretivo constituem. Bau bazaya tunga kedika vwala dia batata. São eles que vão construir a casa santa. I dina batata, bamama. É por isso, papás e mamães. Kabu dia mintungi. Esse corpo diretivo. Vwata kedika kabu dia enanga tuwa ntinta wa tundu. Vimos que usa a bata amarela. Ye masa ma bule. Estamos a ver que com uma barra azul. Bena mu luwawanu lwa Mvangi Mpungu. Estão em coligação com o Criador nas alturas. Bena mu luwawanu lwa Mvangi Mpungu. Estão na coligação com o Criador nas alturas. I dina. É por isso. Bika twazaya pepa kedika ntungi. O abano ao corpo diretivo. Jubilo, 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 jubilo. Ai, ai, ai. Mayangi! Epa. Mayangi! Epa. Elberti! Elbeya! Elbeya! Mayangi! Yengeta. Bika beto bonso tozaki kaisa muna nkumbu a Mfumu Kimbangu. Vamos se juntar todos nós. Um jubilo, socorro pessoal. Um jubilo, um jubilo. Vamos acolher todos nós, em nome do Criador nas alturas. Twenda. Diaka. Diaka. Wizila kwa muye. Sejam bem-vindos. Wizila kwa muye. Sejam bem-vindos. Twele diaka ku kabu kedika dia misiki mia matambala. Estamos a ver a banda musical. Kadi vena mpe se dieto dia nkaka na bo kedika. Kasambilanga nzila Kongo ko kansi wau. Yani oh. Ao nosso irmão, que tá que nunca congrega nas nossas doutrinas, mas hoje ele disse: "Vou lá fazer a minha presença." Papá, agradecia. Faz favor. Oh, um abano! Ai! Um abano, um abano, um abano. Vamos lá, com o nome de Deus Todo-Poderoso. yina kwa batata, bamama. Na verdade, papás e mamãs, Bika twafwana mu wolo se zitu. Vamos sentar na paz do nosso Criador. Tubokele bisielo biya. Chamamos quatro servos. no sofrimento. Porque estou no sofrimento. Porque estou no sofrimento. Do jeito que foram castigado, também estou a sofrer. Mfumu Kimbangu, o Pai fez vencer os profetas que trabalharam junto com eles. Agora, nesta geração, o Pai diz alguma coisa. Mfumu Kimbangu, o que diz Pai? O que diz Pai? Disseste perante a raça negra? O que diz Pai perante a raça negra? Porque o sofrimento está demais na raça negra. Mfumu Kimbangu vê a igreja LBA. A grande responsabilidade que o Pai deste, as pessoas não estão reconhecer. Qualquer momento que vão perceber. Qual é o momento que vão perceber? Mfumu Kimbangu, olha, o Congo está em desordem. Transforma o Congo como era no passado. Mfumu Kimbangu, olha o governo que está a governar, estão no mundo das trevas, de mentiras, nas igrejas vindouras. Será que é assim? Será que é assim? Será que é assim, na mentira? Será que é assim que vamos desenvolver o povo? Estamos a sofrer. Por favor, Mfumu Kimbangu, diz a palavra mãe no dia de hoje. Viva Mfumu Kimbangu! Viva Mfumu Kimbangu! Viva Mfumu Kimbangu! Viva Bena Kongo! Viva LBA, Lukutakanu lwa Bangunza mu Afrika! Viva Viva Excelência, enviado na quarta geração, o Papa Eduardo Dianzenza Ntianungu. Obrigado o nosso Salvador, pela honra que foi dado por nós. Seremos os teus seguidores, seja na palavra como no trabalho do Criador. Yenge mu zulu. Yenge va ntoto. Mayangi. Mayangi. Yenge mu zulu. Yenge va ntoto. Principal que nos faz reunir nesta casa. Kadi vo Tata Mvangi Mpungu Tulendo ufilanga zintumwa. Porque se Deus Pai tem enviado os seus filhos, ka mu kwiza songa zizinga tu mfwatu ko. Não é para vir demonstrar suas faces ou roupa. Kansi mu kwiza sambikisa diodio kasila nsilulu mu konso kwa. Mas é para poder vir anunciar aquela palavra que ele deu como promessa no seu povo. Mu kwiza katula kidika bana ba bantu mu kinkole ye songa ntemo bonso bufwana. Para vir tirar as pessoas na escravidão ou nas trevas e poder caminhar na luz. I diodio kwa batata, bamama. É por isso, papais e mamães, zaya vula mabanza ma kinsuni ye fwata kimpeve kia kedika. Vamos ter que tirar todo o pensamento carnal e poder vestir o pensamento espiritual. Lomba ndwenga kedika kwa batata mu mazulu mpasi vo batusubula mpisilu. Vamos pedir discernimento para ver se que Deus nos dá aquela consciência. Bika twalenda kedika baka ntima inga kedika wa kimpeve ye kotisa mu kati kwa biela bieto. Vamos poder estar firme e concentrados para ver se que a espiritualidade reina dentro de nós. Nanga va mbanza yayi. Acho neste local. Se vo mu nzila Kongo ka tutanganga Biblia ko. Muita gente já tem noção que nós, na religião africana, não lemos a Bíblia. Kadi Biblia diodio, i diodio diatuka va moko ma Bayudayo. Esta Bíblia vem dos judeus. I diodio diayiza kutukotisa mu kinkole. É esta mesma que veio nos escravizar. Diatunatina mpasi mu ntoto mia Afelika. Que nos trouxe o sofrimento em África. Diatunatina mpambwasani kedika mu lunitu lwa kindombe. Nos levou à separação ou divergência no meio dos povos. Kadi tekila ngiza mindele mu ntoto mia Afelika. Porque antes da vinda dos brancos na terra de África, nkaka zeto bazayanga sambila. Nossos antepassados sabiam orar a Deus. Nkaka zeto bakala mu luwawanu ye Tata Mvangi Mpungu Dezo. O nosso Deus sempre estavam, era na aliança com nosso Deus. Ka bakala mu mpasi bonso zazi ko. Não tinham sofrimento como hoje. Ka bakala mu mfwilu bonso zazi ko. Não havia mortalidade como hoje. Ka bakala mu bimbevo bonso biabi ko. Também não havia índice de doença como hoje. Ka bakala mu kitantu bonso mpila yayi ko. Também não havia inimizade como hoje. Kadi bau basiminina momo batwikwa kwa Tata Mvangi. Eles sabiam assegurar aquilo que havia lhe dado no Deus. I diodio kwa batata, bamama. É por isso, papais e mamães. Beto va mbanza yayi tutanganga Nkeluka. Nós, nesta congregação, lemos o Nkeluka. Nkeluka i kiau kiaki kiasonekwa. Este aqui, o livro Nkeluka, que foi escrito ao Papa Sunga Makimuta Nentadi. Nkeluka yayi mwena makabu 12. Este Nkeluka é formado por 12 livros. Konso kakanda uvwidi nkumbu ani. Cada um desses 12 livros tem seu nome. I mwamu tuna wana madisweka mu ntoto mia Afelika. É por aqui vamos encontrar aquelas coisas secretas do desenvolvimento do povo africano. Diodio kwa batata, bamama. É pros papais e mamães. Bika twadimba bonso bwenanga kedika ntangulu ya malongi meto. Vamos poder prestar atenção e acompanhar assim a nossa leitura. Nanga mono ngina kaka lamba kedika mbizi yayi ku nima ntwadisi eto, yani una kwiza kabula konso muntu ye fitini fiani. Eu apenas vou fazer a leitura ou então simplesmente cozinhar. Quem vai poder interpretar ponto por ponto e servir é o próprio nosso líder. Ndiona kanete nkutu ko, bika kakubika fosi mu lenda nata kedika. Aquele que não veio com sua bagagem, então vai poder preparar agora para poder receber a sua bagagem. Ka tuna lambula diaka ntangwa ko. Não vamos discursar muito. Malongi meto ma lumbu kia unu tubakidi yo mu mukanda wa Kimbangu. Nossa pregação do dia de hoje, tiramos no livro de Kimbangu. Mu kapu kia 16. No seu capítulo 16. Tuna tonena mu nzila ya 6 nate mu nzila ya 9. Iremos começar a leitura no seu sexto verso até ao nono. Ntu a nkanda ebu babangudi. Eis o tema principal desta leitura. Vana vena vasikila i ndungunu. Onde está firme é a vitória. Batata, bamama. Papais e mamães. Bau vo mu ntu a nkanda vana vena vasikila i ndungunu. Disseram aqui, onde está a firmeza é onde há a vitória. Mu kapu kia zole. No segundo capítulo que iremos ler, sempre no mesmo livro. Mukanda kaka wa Kimbangu. Sempre no livro de Kimbangu. Tubakidi mu kapu kia 17. No seu capítulo 17. Tuna tonena kedika mu nzila 15. Iremos começar no verso 15. Ntu a nkanda ebu babangudi. Eis o tema principal. Kondwa vumi mu mu bakala. A falta de temor ao homem. Bika twalanda ntangulu mu kapu kia 16. Vamos começar assim do primeiro capítulo que havíamos anunciado, que é o capítulo 16. Mu nzila ya 6 ebu babangi. No seu verso 6, que é o primeiro, vamos começar a leitura, está o seguinte. Diadi iluvovele. Diadi iluvovele. Eu digo-vos isso. Konso fulu kiena bantu basangananga ye samunanga nsamu wa biza. Cada um dos lugares onde estão reunidas as pessoas que têm anunciado a palavra boa, Mu sikididi, na verdade, mu kedika, na firmeza, nzitusu umonikanga kwa babana ye kisalu kiau. O respeito se manifesta diante deles e no seu trabalho. Nzila ya nsambwadi. No sétimo verso. Vana vena nzitusu, Onde há respeito, ngwizani yisikilanga kwa babo. O entendimento manifesta-se perante a todos. Buna zola kukundanga ye lunungu. Deste modo, o amor manifesta no meio e a vitória. Ntangu luvuvamu vana fulu. Quando há paz no local. Nzila ya nana. No oitavo verso. Vana vena luvuvamu. Onde há paz, salu kisalamanga. O trabalho é feito. Mu bunkete ye ngemba. Na categoria e na alegria. Bantu bayangalalanga. As pessoas ficam satisfeitas. Buna vuvu kena, kadi ndungunu yena mu Assim, a esperança há, porque há boa estadia de um profeta. Lutidi mu kapu kia 17. Passamos no outro capítulo, que é o 17. Natona mu nzila ya 15. Vamos começar a leitura no seu verso 15. Nate mu nzila 20. Até no 20º verso. Mu nzila 15 ebu wabangudi. No verso 15 da leitura. Kakidila nsisi zilenda lwaka ku ntwala aku. Impedir as coisas maravilhosas podem chegar diante de ti. I mu sa vuvu mu lendo kia Mvangi. É por dedicar a sua fé no poder de Deus. Kadi yandi wena yaku. Porque Ele está contigo. Yandi wena ye lendo kia kionsono. Ele tem todo o poder. Nzila 16. O 16º verso. Weti sikidikisa. Está a recomendar. Bantu babo mu batioka. Todo o povo negro. Mpasi batomba mpulusu. Para que procuram a salvação. I mu finama kwa yandi. É para se dirigir a Ele. Mu kulekila minu ye yambula. Para dedicar a fé, a esperança, ba nsi. E deixar de desprezar os antepassados da terra. Yenge mu zulu. Yenge va ntoto. Nanga kwa batata, bamama. Acho, papais e mamães. Tuna vana ntangu kwa ntwadisi eto. Desta feita, iremos dar o tempo ao nosso líder. Bika twazaya telama mu kotisa ntwadisi eto mu kutubangudila malongi meto ma lumbu kia wunu. Nos coloquemos em pé para fazer entrar o nosso líder para vir aqui esclarecer ponto por ponto isso que foi aqui a leitura do nosso dia. E Ta Kimbangu bu kansolele muna sala salu e, ngita ndombe nsongene. E yaya Mvita bu kansolele muna sala salu e, ngita ndombe nsongene. Oh, ngita, ngita, Yehova, oh, Matondo kwa Ntinu Kimbangu. Matondo kwa mama Inga Lwezi. Matondo kwa tata Kuyela. Matondo kwa Nona Kimpa Vita. Matondo, matondo, matondo kedika mu zunga kia Ntomansi. Matondo mu zunga kia Besi Ngombe. Matondo mu zunga inga kia Kongo dia Ntotela. E matondo mu Afrika ya mvimba. Nsilulu za nge tata Kimbangu, i zozo tweti lungisa. Nsilulu za nge tata Kimbangu, i zozo tweti landa. Nsilulu za nge tata Kimbangu, i zozo kedika tweti vingila. E nsilulu za nge tata Kimbangu, i zozo kedika twizi fwanisa mu mbandu eyi. Ina matondo, matondo tata Kimbangu. Mu lumbu eki, kadi diakala dia kiese bu bakutambula ku zunga kia Ntimansi. Bu ko bakutambula mu zunga kia Kongo dia Ntotela. Bu bakutambula mu Afrika ya mvimba, tuka kuna Ngipiti, tuka kuna Ethiopia, tuka kuna Zimba, tuka mu Kongo dia Ntotela, e tuka mu Kongo dia Kati. Ngatu vo i Ntimansi. Tondele kedika tata Kimbangu. Wa mbila ya bana ba bena Kongo beti dila e beti yaula fuku ye mwini. I dina tata Kimbangu. Tala nkangu umeni sisa bizinga, umeni sisa mampila mu mpila. Bebezidi kedika va ntwala wa ngeye tata Kimbangu. Ngala wakala muntu a mpamba, nga ka bameni lenda sisa kedika bisalu biau ko. Kwa batata, bamama. Na verdade, papás e mamães, lumbu kiaki kina lumbu Ntinu Kimbangu kamana butuka. É o dia que foi nascido nosso Salvador. Nanga kwa batata, bamama. Na verdade, papás e mamães, unu kiaki tubangulanga vo Kimbangu kiabutuka ku Nkamba. Nós só dizemos que o Kimbangu foi nascido no Nkamba. Mais kansi ka bavisa ko. Não percebemos. Tweti kala mu mvwalangani ye kondwa kwa mpisulu. Estamos a viver com a turbulência, falta não ter discernimento. Kimbangu kayiza kaka ku Kongo dia Kati ko. Mfumu Kimbangu não veio só no Congo Democrático. Kadi tata Kimbangu, porque o Mfumu Kimbangu, yandi i kiamvu, i nzila. Ele é a ponte ou caminho. Mu kati kia luditu lwa kindombe. Dentro da raça negra. Nanga batata, bamama. Papás e mamães. Mama Lwezi. A mamã Lwezi. Ye tata Kuyela. Papá Kuyela. Bau batambula mwana ndondo. Ele que receberam este filho. Mais kansi tata Kimbangu. Mas o Mfumu Kimbangu. Kayantika butuka ku mbanza Nkamba ko mu Não foi nascido só no Congo Democrático, no Nkamba, que neste ano que nós estamos a celebrar. Nanga batata, bamama. Na verdade, papás e mamães. Kimbangu. Mfumu Kimbangu. Wakiyantikila kibutukila mu nza. Já foi nascido cá no mundo. Wakikadila. Já vivia. Ye wenina. Sempre continua a viver. Vai viver sempre. Mbeko babingi. Apesar que muita gente Ka beti visa nkumbu ya tata Kimbangu. Não percebe o nome do Mfumu Kimbangu. Ka beti visa ko nani Kimbangu. Não sabe quem é o que diz Kimbangu. Mfumu Kimbangu. O Mfumu Kimbangu. Wizidi mu makabu matatu. Vem com três departamentos. I diodio batata, bamama. É por isso, papás e mamães. Bika twalwenga. Vamos ter discernimento. Si twalanda malongi bonso bwenina. Vamos acompanhar com a nossa pregação. Mas vamos dizendo Ngudi ya tata Kimbangu, ngatu vo stina kia tata Kimbangu. A origem. Bila nki nkumbu ya Kimbangu? Por que surge o nome do Kimbangu? E muna nkumbu ya Kimbangu. Dentro desse nome, E nki dizolele songa? O que quer dizer? I diodio kedika tumene sonekela kedika kubaya. É por isso estamos aqui no nosso quadro. Nanga batata, bamama. Papás e mamães. Unu kiaki tuti bangula nkumbu a Kimbangu. Hoje em dia estamos a dizer nome do Mfumu Kimbangu. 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 Ina mu makabu matatu. Tem três departamentos. Tuna kedika ye ki. Temos ali o K. E kedika tuna mu ba. Temos o B. E tuna kedika mu ngu. Temos o H. I diodio batata, bamama. É por isso, papás e mamães. Mfumu Kimbangu. O Mfumu Kimbangu. Tala tuku kedika ya K. Vemos a origem do K. E K kiaki keti songa. Este K quer dizer Kintwadi. União. Kimfuka. departamento ou conjuntura. Nkinzi. A festa. Kimpwanza. Paz. Ou kimfumu. A chefia. Kimfwama. A riqueza. Kingunza. A profetisa. Kimpa. O segredo. Kikongo. E o Kikongo. I kedika mu kati ka nkumbu yoyo ya Ntinu Kimbangu. Dentro deste nome. Est-ce que ngeye mono kedika? Será que tu e eu? Nga tuna kedika mu kati ka kikata kie? Temos dentro desta capa. Kanda dia bena Kongo. Raça negra. Bwabu tuvisa. Vamos ter discernimento. Nkumbu dia Ntinu Kimbangu. Origem do Mfumu Kimbangu. Kadi kata kiaki kedika. Este capa. Keti tomba kintwadi. Estás a procurar união. Est-ce que kintwadi? Será que união? Nós estamos dentro da união. Kadi tuka muna ngongo nkulu. A partir da antiguidade, bankaka zeto, os nossos ancestrais, dentro do Egito, bakala kedika mu kintwadi. Vivia com amor. Avant nkumbu ya kintwadi yiza. Antes desse nome Kintwadi chegar, babokila Kinix. Eles chamavam Kinix. Kinix kiokio. Este Kinix. Kizolele songa kintwa. Quer dizer que é união. Bwabu tata, mama. Papás e mamães. Ngeye mono bana ba bena Kongo. Tu e eu, raça negra. Será que estamos dentro dessa letra Kinix? Estamos dentro desse amor. Nga tuna muna kimvuka. Temos essa união. Kadi tata utusisidi. Porque o que nos deixou, ele viveu com essa união. Viveu com esse problema. Twakala kedika muna nkinzi. Viveu com a festa. Tata, mama. Papás e mamães. Kia nkinzi wowo? Qual é esta festa? Tata Kimbangu. É o Mfumu Kimbangu. Yandi vo mamonsoni mena mu moko. Ele diz que tudo está nas minhas palmas de mão. Tata Mazulu bau vo. Criador nas alturas diz que Sabi za zulu yavewa. A chave do céu, chave do céu que foi dado. Deve não alcança. Chave do céu que foi dado. Chave do céu que foi dado. Meu filho, não alcance. Tata Kimbangu. Mfumu Kimbangu. Foi dado a chave de todo o Congo. I diodio tata, mama. E para os papás e mamães, hoje em dia, estamos a dizer da riqueza. Kimfwama kwa nani kenina? Quem tem a riqueza? Tata Kimbangu i mamonsono yandi. Mfumu Kimbangu é a chave que tem tudo. Kadi yandi wafilwa. Porque ele é enviado. Mu kwiza kala kikula songa nzila. Para vir mostrar caminho da salvação à raça negra. I diodio batata, bamama. E para os papás e mamães, Tata Kimbangu. Mfumu Kimbangu. Utusongele nzila ya kintwadi. Nos mostrou o caminho da união. Utusongele nzila ya kimvuka. Nos mostrou o caminho da coligação. Tudiata nzila yimosi. Vamos andar em conjunto. Tudiata mu luwawanu lumosi. Vamos andar na mesma coligação. Muna kati ya kimvuka. Dentro dessa conjuntura. I mumu tubakila mampinda, mumu. Onde vamos ter coisas maravilhosas que podem nos conduzir. Tata, mama. Papás e mamães. Unu kiaki. Hoje em dia. Nanga vo Bundu dia Kongo. Dizemos que o Bundu dia Kongo. Kwiza ni nkatu. Não tem amor. Vuvamu. Vuvamu. Kwiza ni nkatu. Não tem amor. ACK. ACK. Kwiza ni nkatu. Não tem amor. LBA. LBA. Kwiza ni nkatu. Não tem amor. KBA. KBA. Kwiza ni nkatu. Não tem amor. Twalaniste. Twalaniste. Kwiza ni nkatu. Não tem amor. DKB. DKB. Kwiza ni nkatu. Não tem amor. Kwe tuta kwenda, batata? Onde nós estamos aí, papás e mamães? Yina batata, bamama. É por isso, papás e mamães. Tata Kimbangu tusongele nzila. Mfumu Kimbangu mostrou o caminho. Yandi vo nkumbu ame. Ele disse: meu nome. Eti vana kintwadi. É que está da conjuntura. Bwabu muna kintwadi. Dentro dessa conjuntura. Nga tuna muna kintwadi? Será que estamos lá dentro? Nga tuna muna kimvuka? Estamos dentro da coligação. Nga tuna muna nkinzi? Estamos na festa. E nkinzi wowo. Qual é essa festa? Banani bena uvana? Quem é que vai glorificar? Ngeye ye mono. É tu e eu. Vo tuna telama muna ludi. Se levantar com toda a firmeza. Nzila ya mpangi beto tusonga. No caminho da salvação. Nkinzi wena sikila kwa ngeye mono. A festa irá de permanecer. Tata yandi vo. Criador diz: Mamonsono kwa mono menina. Tudo está em mim. Yenge mu zulu. Yenge mu ntoto. Batata, bamama. Papás e mamães. Mfumu Kimbangu. O Mfumu Kimbangu. Bu banatwa kedika kuna Kafela, balwa kuna Kafela. Quando foram levar lá em Cafela. Kedika bu bakala muna masuwa beti kwenda natwa kuna Kafela. Quando foram navio levado. E kedika nkunga wakulumuka. Ali o louvor desceu. E nza ya mvimba. Todo mundo. Kwa mono Kimbangu yenina. Todo mundo está nas minhas mãos, eu Kimbangu. I tata Kimbangu. Eu, Mfumu Kimbangu. Yandi vo. Ele diz: Kanda dia bandombe. Raça negra. Va moko mame bienina. Está nas minhas palmas de mão. Tata, mama. Papás e mamães. Kwenda. Onde estamos aí? Ila Kimbangu dia diambu dimosi di. Vamos dizer um segredo, um segredo. Ila tata, mama. É para os papás e mamães. Unu kiaki kedika. Hoje em dia. Twizidi kedika kwa mbuta muntu. Estamos aqui diante do Mfumu Kimbangu. Lemvo tata. Peço perdão. Lumwene kedika luketo lwalu. Estamos a ver a cintura. Wakanga kedika lukongolo. Ele amarrou um círculo. Mu kati kia luketo lwalu kakanga. Dentro da cintura. Izolele songa vo. Quer dizer, kanda dia bena Kongo. Raça negra. Lwazola. Quer. Lwalendi zola. Como não? Dina kedika mu luketo lwa tata. Tá na minha cintura. Tá na cintura dele. É pros papás e mamães. Luyalu bazola, balendi zola. O governo querer como não. Aweyi bena kakidila. Pode impedir. Ngunza wena yala. Profeta irá governar. Bazola, balendi zola. Querer como não. Profeta vai governar. Profeta vai governar. Dina batata, bamama. É pros papás e mamães. Tata Kimbangu yandi vo. Mfumu Kimbangu diz: Mamonsono kwa mono menina. Tudo está em mim. Ka vena kwani ndombe yimosi ko. Não é o negro. Kwe kuna tinunu diani nkatu. De onde vai fugir? Não tem. Tinunu diani tata Ki. Refúgio é Mfumu Kimbangu. Aweyi bena fingila. Podemos que lhe ofender. Aweyi bena fwesela. Podemos que lhe desprezar. Ka vena kwa ye nzila yimo. Não tem outro caminho. Tata Kimbangu yandi vo. Mfumu Kimbangu diz: Mono kuna ntu mpa ngieti kuluvingile. Eu lá me assento à vossa espera. Mono Kimbangu ngieti kuluvingila. Eu, Kimbangu, estou à vossa espera. Kuna ntu mpa ngieti kuluvingila. Não nascente. Kuna ntu mpa kuna kwame ngenina. É ali onde que eu estou. Minha filha, onde Tata Kimbangu tutuvingila kuna ntu mpa. Mfumu Kimbangu tá me esperando lá no centro. Batata, bamama. Papás e mamães. Nzila ka yina kwani ko. Não há outro caminho. Aweyi tuvangila. O que é que nós podemos fazer? Unu kiaki kedika. Hoje em dia, o luyalu. O governo. Beti kakila zingunza. Tá a pedir profeta. Be kedika ngolo beti kutuvana. Tá a nos dar a força. Bau beti mona vo. Ele tá dizendo. Bau balutidi kingolo. Ele é que passa a força. Batata, bamama. Papás e mamães. Ba Belge kina balwaka vana Mbanza Ngungu. Belge vai chegar em Mbanza Ngungu. Batomba ntinu Kimbangu. Procuraram o Salvador. Ka bavisa ko. Não percebi. Akweyi kwavaikila Ne Lutete, Ne Sivi, Ne Mulumbu? De onde surgiu Ne Lutete, Ne Sivi, Ne Mulumbu? Bamona camion dia mvimba dia fuluka. Só viram um carro cheio de militares. Kedika. Na verdade, Ne Lutete bayantikidi kedika bamona beti kulumuka. Oh, Ne Lutete baixinho, quer dizer, não, não a começar. De onde sair? Ba Belge bazaula. Belge correram. Bankaka bayenda kimpeni. Alguns foram. Bankaka basala sisa kimvwama. Alguns deixaram riqueza. Ka bavisa ko. Não percebi. Kweyi kwatuka kedika basolani mo? De onde surgiu esse militar? I bobo kedika beti kwizila ku mbundu. É assim que surge nessa quarta geração. Kadi tuyalu twatu kedika. Os nossos governantes. Ka tuna luyalu lwa kimpeve ko. Não são nada espiritual. Zero por zero. Dina batata, bamama. Os papás e mamães. Tuyalu, tuna tuyalu bameni vana ntete kedika ntangu. Os governantes estão nos dar pouco tempo. Mais kansi luyalu lwa kimpeve. Mas o governo celestial. Luna yalwa kedika muna ngemba ye vão governar com a coligação e amor verdadeiro. Dina batata, bamama. Por isso, papás e mamães, kati ka kimfumu. Dentro da chefia. Be Mfumu Kimbangu ntinu kena. O Mfumu Kimbangu é mesmo rei. Kwa nge mono kedika. Para tu e eu. Ko bakusongele. Se te mostrar. Kunda kivwandanga Mfumu Kimbangu. Só a cadeira do trono do Mfumu Kimbangu. Nge mosi wena yasa nwa. Tu próprio irá abrir a sua boca. Kiti kia Mfumu Kimbangu. A cadeira dele. Kiawonsono wolo ye wolo. Todo cheia de ouro. Kilemanga. Aquele brilho. Kivananga mintinta mu mintinta. Troca de cor. Wolo zozo kedika zibalula mintinta. Este ouro troca também de cor, ouro após ouro. Bakuzibula watala kedika. Se te abrir os olhos para você ver a cadeira do trono do Dina batata, bamama. Papás e mamães. Nge mono kedika tutelama. Tu e eu vamos. Mpasi vo twavisa nene wa tata Kimbangu. Para perceber a grandiosidade da Mfumu Kimbangu. Dina batata, bamama. Papás e mamães. Tutala kedika nene wa tata Kimbangu. Vamos ver a grandiosidade do Unu kiaki kedika. Hoje em dia, tweti bangula vo. Estamos a dizer que Kimbangu wabutuka kuna Nkamba. Kimbangu foi nascido no Nkamba. Kimbangu dia Kongo dia Kati. Kimbangu do Congo Democrático. Batata, bamama. Papás e mamães. E bwabu Kimpa Vita ndo bayoka nani? E essa Kimpa Vita foi queimada viva é quem? Batata, bamama. Papás e mamães. Tulwenga. Vamos ter discernimento. Nani nkembo dia nzenza? Nki nkembo dia nzenza? Quem é o nkembo dia nzenza? Alegria de visitante. Batata, bamama. Papás e mamães. Tala kedika mpasi. Vamos ver o Tala kedika nkwama. O sofrimento. Tala kedika nkakumusu. O impedimento. Keti kwiza mu kanda dia bandombe. Tentar chegar na raça. Mu diambu dia nki? Por quê? Kondwa Falta não perceber a grandeza. Unene wa zingudi nkaka zeto. Falta não perceber nossos ancestrais. Porque Mfumu Kimbangu diz: Mono yayiza mu kwiza kulukula. Eu vim para vos libertar. Mono yayiza kulunwanina. Eu vim vos intervir. Babu tata, mama. Papás e mamães. Ngeye, mono kedika. Tu e eu. Ka tweti visa nene wa Mfumu Kimbangu. Não estamos a saber a grandeza dele. Yenge mu zulu. Yenge mu ntoto. Yenge mu zulu. Lulanda fika ku fia fioti. Vamos acompanhar. Papa Simon, tala muna kati dia Kimbangu. Papa Simon Kimbangu. Kapu kia 16. Buna yantikila mpe muna 16, kulumuka ku 10. Vamos começar no 16, capítulo 16, vamos descendo embaixo. Kapu kia 16. No seu capítulo 16. Mu nzila ya 16 mpe. No mesmo versículo. Bu luzeyi mansweki ma Mvangi. E quanto que sabem o esconderijo do Criador, luna kinduswa. Vão sendo glorificados. Mpasi lwakala lwavuvama. Para vivendo com a paz. Mu ntima mieno. Nos vossos corações. Bu lukwamuswanga mu nza. Quando vos perseguem no mundo, mwena nzungu. Donde que há sofrimento, kansi, mas luyangalala. Estejam alegria. Si lwakala mu yenge. Vão vivendo na paz. 17. No 17. Vo luzungulu kwa tombe kia nza. Se vos rodeia nas trevas do mundo, kana vo lwena ku nsi a mansiongi ma Satana. Seja que estão no lamentações do diabo satânico, kansi beno si lwazaya kedika ye kedika si kia kuluzaya, si kia kuluzaya. Vocês vão perceber a verdade e a verdade irá vos perceber. Si lwakala kimpwanza. Vão viver com a paz. 18. No 18. Mu mpasi ye ndebakanu. Do sofrimento e descorajamento. Zeno. Vosso. Mu kedika. Na verdade. Ntemo a malongi ma Mvangi. A luz da pregação do Criador. Una kulutanina. Irá vos defender. Kiese kia lunga ye mayangi mu ntangu yi ka yimani. Alegria irá de permanecer convosco. Malongi ma Mvangi. Evangelho do Criador. Mena vana moyo kwa babana bakumama mu mau. Irá de dando a alma naquelas pessoas que estão firmes diante dele. Bu bakwamuswanga mu kini kia lufwa. Quando são perseguidos na sinal da morte. Nzila ya 20. No 19. I diau. É por isso. Mama masongwa mpasi lwakala minu. Isso foram mostrando para você tenham a fé. Vo Kimbangu. Se o Kimbangu. I ntumwa Mvangi. É o enviado do Criador. Mpasi lwavuluswa. Para sendo salvado. Mu nkumbu andi bu lulekanga minu. Em nome dele, quando colocam fé diante dele. Nanga batata, bamama. Na verdade, papás e mamães. Kedika ndondo una muna kati kia kabu dia nsamu wa Ntinu Kimbangu. Aquele que está dentro da palavra do Una muna kati kia ludika kionsono. Que está com toda a verdade. Bangikwanga. Será perseguido. Ukotilonga manenga. Les entra nas casas dele. Mas quando diz, esteja fé. Não esteja medo. Mais est-ce que ngeye mono kedika? Será que tu e eu? Será que estamos firmes? Ngeye mono kedika. Tu e eu. Bu tweti landa Mfumu Kimbangu na ludi e? Estamos a seguir Mfumu a toda a verdade. Bu tweti landa Mfumu Kimbangu muna keti-keti? Será que com a desconfiança? Bu tweti landa Mfumu Kimbangu kedika muna nzila za tombe? Ou nos caminhos das trevas? Papás e mamães. Lwenga beni. Vamos te dizer. Mfumu Kimbangu yani vo. Mfumu Kimbangu diz. Yani mvulusi wafilwa kwa Mvangi Mpungu Tulendo. Ele é o Salvador que foi enviado ao Criador nas alturas. Mfumu Kimbangu kafilwa kwa Yesu ko. Kimbangu é enviado de Jesus Cristo. Mais Mfumu Kimbangu wafilwa kwa Mvangi Mpungu Tu. Mfumu Kimbangu foi enviado ao Criador. Dina batata, bamama. Papás e mamães. Tuyambula kivuna. Vamos deixar de se mentir. Yandi wayiza mu kwiza kututanina. É ele que vem nos libertar. Yandi wayiza mu kwiza kutulunga-lunga. É ele que vai nos proteger. Yandi wayiza mu kwiza kutuvana ngolo. É ele que vai nos dar força. Mu kwiza kutukatula mu tombe. Para nos tirar na escravidão do diabo Satã. Yenge mu zulu. Yenge mu zulu. Tubakila diaka Kimbangu kapu kia 15, una yantikila mu nzila ya 16, una kulumuka tii va ndimba fioti. Tata, mama, tulweka. Papás e mamães, vamos ter discernimento. Nkumbu ya Tata Kimbangu. Este nome de Mfumu Kimbangu. Mamingi mena mu kati kia nkumbu yayi. Muita coisa que está neste nome. Yandi wayiza kutuvana kedika kimpwanza. Ele que vem nos dando a paz. Unu kiaki kedika. Hoje em dia. Beti dondwa kedika vo président de la République. Vamos dizer presidente da República. Governador. Ministre. Ministro. Ka bakalanga ko. Não existiam. Babonsono bakala twadiswa kwa mindele. Todos eles foram dirigidos ao branco. Bakala zimfumu. Eles foram chefes. Mais Tata Kimbangu wayiza. Mas Mfumu Kimbangu chegou. Wayiza vana kimpwanza kwa kanda dia bena Kongo. Para dar a paz na raça negra. Wayiza vana kimpwanza. Veio dar paz. Muna katula ndombe, muna kimbebe ya Satana. Para nos tirar nas mãos do diabo. Ina batata, bamama. E por isso, papás e mamães. Bika twalwenga. Vamos ter discernimento. Tata Kimbangu yandi vo. Mfumu Kimbangu disse. Kimpwanza kia ntete watambika. Primeira. Bwabu kimpwanza kia zole. Agora fala, Senhor. Ni kiokio kisala kedika. É que tá faltando. Banani bena tambula kimpwanza kia zole? Quem é que vão alcançar? Nge ngunza, nge mono. E tu e eu como profeta. Est-ce que nga si twanunga? Será que virá de vencer? Kimpwanza kia zole. Para nós conseguir alcançar. Kimpwanza kia mpeve. É a paz espiritual. I vava kedika tuna zengela babonsono. Daqui que vamos contar todos. I vava kedika bena kala kedika babonsono. Tudo irá descer nas mãos dos profetas. Tolo tata. Continuemos a leitura. Kimbangu mu kapu kia 15. Kimbangu, capítulo 15. Nzila 16. No seu versículo 16. Bonso bobo. É como assim. Ntumwa zazonsono zifidiswanga kwa makanda ma bantu zena mfumu ye mfumu, nganga ye nganga. Todos enviados que sendo enviados nas raças de filhos de pessoas, será chefe de chefes. Papás e mamães. Unu kiaki. Hoje em dia. Tata watula bikonko muna Kongo. Deus colocou quatro cantos do mundo. Kadi unu kiaki kedika. Hoje em dia. Beto bonsono twakuma vo. Todos nós vivemos. Yesu Nzambi. Jesus Cristo é o Deus. Mwana Nzambi. Jesus é Filho de Deus. Yesu Mvuluzi. Ele é o Salvador. Banani tuna tambulila? Quem é que vamos acreditar? Twatambula kedika Mvuluzi. Vamos acreditar que ele é Salvador. Twatambula kedika Mwana Nzambi. Vamos acreditar que é Filho de Deus. Twatambula kedika Nzambi. Que ele é Deus. Yenge mu zulu. Yenge mu zulu. Mais kansi vo yandi kedika Nzambi. Se ele foi Deus. Mais kina kakoma vana kulusu. Quando foi crucificado. E bila nki kavova vo, ah, Tata, undiambudi muna muna? Por que que ele gritou: "Pai, Pai, me abandonaste"? Por quê? Mais ngeye kwaku Nzambi. Mas se tu que é Deus. Aweyi kafweti lomba vo Nzambi, Nzambi, Nzambi na kwetu ke? Esse Deus que ele clamou, qual é esse Deus? C'est que Nzambi ya Satana kabokila. É diabo satânico. Yenge mu zulu. Yenge. Yenge mu ntoto. Yenge. Ina batata, bamama. E por isso, papás e mamães, vamos ter discernimento. Tata yandi vo. Criador diz. Muna konso kanda dia bantu. Cada raça de pessoas. Kedika muna mfumu ye mfumu, nganga ye. Tem chefes e chefes em lei. Ina batata, bamama. Papás e mamães. Lwenga. Vamos ter discernimento. Vo Yesu yandi Nzambi. Se Jesus que é Deus. Aweyi kedika kuna Ngipiti nge ndombe wambaka wantula kedika kuna mpaka mameme? Por que lá no Egito nós lhe metemos no curral des ovelhas? Por quê? Vo yandi Nzambi. Se ele é Deus. Aweyi kafweti tambula kedika kena vwandisa kuna mpaka mameme? Por que que ele aceitou para ser colocado naquele lugar? Yenge mu zulu. Yenge mu ntoto. Yenge mu zulu. Ntwele diaka vo. Vamos ter. Vo yandi Yesu Nzambi. Se Jesus é Deus. Aweyi kazaulisula kedika kuna kanda diandi vo? Por que ele tira lá de Israel para lhe trazer no Egito? Nani lenda zaulisa Nzambi? Quem é que faz escolher Deus? Quem? Yenge mu zulu. Yenge mu ntoto. Nani lenda zaulisa Nzambi? Quem é vai fazer fugir Deus? Quem é? Bawu yandi bazaulisa. Eles fizeram fugir. Vo tuzaulisa Yesu kedika kena. Vamos lhe esconder lá no Egito. Nki kaza swamina kuna Ngipiti? Por que que vai esconder no Egito? Tata, mama. Papás e mamães. Tulwenga. Vamos ter discernimento. Ye tukivisa kedika batata. Vamos se perceber. Yesu walongoka kimenise kuna Ngipiti. Jesus Cristo aprendeu lá carpintaria. Kana ndombe wanlonga kimenise. Somos nós. Nós como negros. Yenge mu zulu. Yenge mu ntoto. ntoto. Bwabu tata, mama. Papás e mamães. Bwabu nani tuna kwikila? Vamos acreditar em quem? Ye Yesu dia ko muna bwabu? Ye Yesu dia ko muna bwabu? Ye véritable Yesu. Qual é o verdadeiro Cristo? Ye Noa ko muna bwabu? Ye Noa ko muna bwabu? Nesse verdadeiro caminho da paz foi crucificado. Agora, qual é esse que nós podemos acreditar, verdadeiro nome que vamos acreditar que é o Cristo na verdade? Yenge mu zulu. Yenge. Batata, bamama. Papás e mamães. Bau vo. Eles dizem: Yesu watontwa kwa Satana. Jesus foi provocado ao diabo. Satana vo: Tentou. Baketi dimpa diadi. Bangula diau kedika dia kuma dimpa. Recebe este pão para se transformar. Yani Satana no kalendo kela kala kia. Qual o poder que ele tem? Yenge mu zulu. Yenge. E Mfumu Kimbangu kedika. O Mfumu Kimbangu, na verdade. Le 6 avril 1921, weti longila. Dia 6 de abril de 1921. Estava no Evangelho. Tala nkangu a zindoki bele vwanda kuna fongo. Olha, os feiticeiros estão na reunião. Batata, bamama, lusikama, twenda. Papás e mamães, acorda, vamos. Twenda kubakanga kimona meso. Vou lá les prendre ao vivo. Lukufi kedika ye Nkenge Kimani. Próximo do Nkenge Kimani. Batata, bamama. Papás e mamães. Lukala ye mvwilu. Se fosse que valor. Yina kulusongela vana mfinda yina. Podíamos chegar naquela. Vana kangila kedika zindoki. Onde que os bruxos foram encontrados. Kavana ko ye Nkenge Kimani. Não é distante com Nkenge Kimani. Tata, mama. Papás e mamães. Tulwenga. Vamos ter discernimento. Tulwenga, batata, bamama. Vamos ter discernimento, papás e mamães. Dina tata, mama. É por isso, papás e mamães. Nge mono kedika bika twakala mu ntemo. Que vamos ver na luz da verdade. Tata Kimbangu. Mfumu Kimbangu. Wayenda tontwa kedika kwa mimpendo. Foram lhe perseguir ao Weti tambula kedika pigeon kedika. Vão levar uma pomba bem grelhadinha. Bele muna kati ka plateau kedika beti kwenda. Oh, Kimbangu. Estão a levar o Mfumu Kimbangu. Baka kedika madia. Oh, nosso irmão, recebe esse mantimento. Vamos a ver que pode ficar repleto. Baka madia, mama, mpasi modia. Recebe este mantimento. Tata Kimbangu yani vo. Mfumu Kimbangu diz. Oh. Beno sambila ta sambila vo kedika kila ta sala. Estão a orar ou estão fazendo? Tata Kimbangu yani vo. Mfumu Kimbangu diz. Ka diambu ko. Não tem problema. E nuni nge kuna diambu ko. Pomba não tem problema. Mena kwa kunsala. Pode criar. Katuka mu supu. Pode sair do molho, pode ir embora. Yembe dia timuka. Pomba se transformou. Yenge mu zulu. Yenge mu ntoto. Yenge mu zulu. Bimpelo ka banunga ko. Os católicos não venceram. Bwabu tata, mama. Papás e mamães. Akweyi tuta kwenda? De onde nós estamos aí? Mfumu Kimbangu. Mfumu Kimbangu. Wakikadila. Já existia. Kadi Yesu bu batidisa kuna Ngipiti. Quando Jesus Cristo foi, Tata Kimbangu wakikadila. Já vivia Mfumu Kimbangu. I dina babangula vo mfumu ya mfumu. Nganga ye. Chefe do chefe dentro. I dina batata, bamama. É por isso, papás e mamães. Mwe kakala bu kimfumu kuna mbanza Ngipiti. Esiki. Ele foi chefe. Bo kwa kala déjà ye nti. Porque já vivia o rei. Dina batata, bamama. Papás e mamães. Tulwenga. Vamos ter discernimento. Nge mono kedika bika twalwenga. Tu e eu vamos ter discernimento. Dina tata, mama. Papás e mamães. Kimfumu tumbwa, kinganga se. Se. O chefe tem que ser eleito. Tolo tata. Continuamos a leitura. Nkangu ami. Meus filhos. Lwizeno beno babonsono. Venham todos vocês. Kanda ndombe. Tata Kimbangu weti kutubokela. Raça negra, são sempre chamaram Mfumu Kimbangu. Será que tu e eu vamos a seguir a orientação do Mfumu Kimbangu? Este é chamado dia e noite. Ovo tweti zaula. Ou estamos a fugir? Tolo tata. Continuemos. Ngina kulusonga lendo kia se mpasi lwabaka mpulusu. Vou vos mostrar o poder do Criador para ter a salvação. Tata, mama. Papás e mamães. Tata Kimbangu yani vo. Mfumu Kimbangu disse. Muna songa lendo. Vai mostrar o poder. E mesmo aquilo que nosso líder já meteu ali. Tudo está aí. Kimpwanza kina va moko mani. Paz é sempre com ele. Festa é com ele. Chefia é com ele. Riqueza é com ele. Profetiza é com ele. Tudo é com ele. Tata Kimbangu weti sala kedika kinsama nsolola. Ele está a fazer esconderijo. Pessoas estão percebendo que ele está. Nós sabemos quem é Mfumu Kimbangu. Tweti longoka Tata Kimbangu. Estamos a aprender Mfumu Kimbangu. Yenge mu zulu. Yenge va ntoto. Yenge va ntoto. Yenge mu zulu. Yina batata, bamama. Por isso, papás e mamães, Wenga. Vamos ter discernimento. Tata uti kutubokela nge mono. Mfumu Kimbangu tá nos chamar tu e eu. Visa nene wa tata Kimbangu. Vamos perceber a grandiosidade. Afrika bu katuvisi nene wa tata Kimbangu. A África em geral, se não perceber Mfumu Kimbangu, Ina kala kedika dia mpamba. Será África mesmo andando. Unu kiaki batata, bamama. Hoje em dia, Exemple kimosi na baka. Um exemplo prático. Mpangi zeto ba kimbanguiste. Nosso irmão da igreja kimbanguista. Unu kiaki. Hoje em dia, Beti zimbisa bakanda ye zindinga. Estão a levar as pessoas no caminho das trevas. Mu diambu dia nki? Por quê? Unu kiaki kedika. Hoje em dia, Muna église kimbanguiste. Dentro da igreja kimbanguista, Bau diaka bakumini bonso kabu dia Yesu. E também já são departamento do Cristo. Bakumini vova vo Simon Kimbangu kangani Nzambi. E também já está a dizer o Simon Kimbangu é o Nzambi. Bakumini vova vo Simon Kimbangu kedika Molimo Mosantu. Ele também que é Espírito Santo. Bakumini vova vo Simon Kimbangu kedika Mfumu Kimbangu. Dizem também, é ele mesmo o Salvador. Bakumini vova diaka vo Simon Kimbangu kedika Diangienda. Ele é o Diangienda. Wau nani tutambudila? Nani tukwikile? Kwe tuta kwenda? Batata, bamama. Onde estamos chegando? Papás e mamães. Mfumu Kimbangu wakala ngunza, ye wuna kala ngunza, ye wuna tata wuna kala kingunza. Sempre ele encontra ser profeta. Mfumu Kimbangu kasala vwata veste ko. Mfumu Kimbangu não meteu. Wafwa kedika, buna kakala muna kingunza kiani. Do jeito que estamos a ver, é assim mesmo que ele volta a sua alma no mundo espiritual. Mfumu Kimbangu kasala vwata veste ko. Não meteu aqueles casacos. Não, não. Batata, bamama. Não é permitido, papás e mamães. Unu kiaki kedika. Hoje em dia, Nkamba wakakala ti wa Nkamba. Só estamos a ouvir que Nkamba. Batata, bamama. Papás e mamães. Maza ma Nkamba. Aquela água do Nkamba. Mafudilanga tata Kimbangu mafwa. Onde que ressuscitava o mais morto. Mu ntangu, meto, mono kedika muna ntangu yakala mwana fioti. Naquela altura eu fui criança. Menor de idade. Mais kila twayendanga kuna Nkamba. Mas nós chegávamos lá no Nkamba. Twabonanga kedika bantu. Andávamos ver que as pessoas. Mavanga matombula ndoki una buna kota muna maza manda. Buna vaika kati. Quando mergulha, Buna vaika diau. Você não vai sair nada, nem um bocado de água, tudo seco. Mais unu kiaki kedika. Hoje em dia, Kwe tukwendanga, ku Nkamba. Ye kindoki ke. Nkamba. Kokolo, kokolo, ko. Ku Nkamba. Ye kifuna ke. Com as nossas trouxas. Tata, mama. Papás e mamães. Maza ma Nkamba ka makala masakana ko. Água do Nkamba não foi água de brincadeira. Mbizi zimosi zakala kuna. Há peixes que vivia lá naquela água. Vo kedika bamwene, vo kedika nkwa mavanga wena. Se viram que tudo irmãos a fazer. Fweti mona mbizi zina zitukidi kuna Kongo. Vão ver. Ziyantikidi kwiza mu ndonga. Que peixe passando o canto. Muna meso mame mono mwana, mwana fioti. O líder fundador viveu a realidade. Fweti mona mbizi ziti kwiza mu ndonga. Estás a ver a bicha dos peixes. Bu zikwiza vana ndambu yoyo nge. Quando você estás para mergulhar, Kadi sikala ina vana. Há um degrau. Do jeito que está este degrau do líder. Quando estás a subir para descer, para mergulhar, vai descendo uma escada. Quando chegar na última degrau, e ali vai orar, orar, vai mergulhar. Kina utomboka diaka, telamene, sambidi, sambidi. Quando levantar, ora, ora, levanta. É assim que tomavam banho lá no Nkamba. Maza mana makala ma wonga. E foi água com Maza mana makala ma nsisi. Água muito poderosa. Batata, bamama. Papás e mamães. Tulwenga. Vamos ter discernimento. Unu kiaki ntoto wa Nkamba. Só a terra somente do Nkamba. Tata, lulendo lwakala vana ntoto, muna ntoto una. Há poder que existia naquela terra. Mindele banata ntoto una ku nsi za Mputu. Branco levaram esta terra. Mindele banata kedika zitono za maza. Levaram água. Maza ma Nkamba kedika ka makala kima kia sakana ko. Não foi coisa de brincadeira. Batata, bamama. Papás e mamães. Bika twalwenga. Vamos ter discernimento. Unu kiaki kedika. Hoje em dia, Kiuvu beti kutudia. Há pergunta a nos fazer. Vo kedika Mfumu Kimbangu. Se na verdade Mfumu Kimbangu. Nga yandi kedika una kuna Mbanza Nkamba. E mesmo aquele corpo que está lá no Nkamba. Batata, bamama. Papás e mamães. Nitu ya Mfumu Kimbangu ya mvuluzi. Corpo do Salvador. Yakala kuna Mbanza Nkamba. Está lá no Nkamba. Kweti kwenda makanda ye zindinga. De onde que vai língua? Ka beti niaka ko. Não tá conseguindo alcançar paz. Nitu ya ntinu. Um corpo do Salvador. Batata, bamama. Papás e mamães. Tuyambula kivuna. Vamos refletir. Isso é mentira. Tuyambula kivuna. Vamos deixar de ser. Yina ka nitu ya tata Kimbangu. Aquele não é o corpo do Mfumu Kimbangu. Aweyi baswekela bavovela. Pode que esconder. Ka yina kala nitu ya tata Kimbangu. Aquele, na verdade, não é o corpo do Mfumu Kimbangu. Dina batata, bamama. Papás e mamães. Nitu yina ka ya tata Kimbangu ko. Aquele não é o corpo do nosso Salvador. Weyi banatina kedika nitu yoyo? Pode que levar este corpo. Nitu ya ntete banata kuna Mbanza Nkamba. Era o corpo que levar lá no Nkamba. Yakala nitu ya Mungala. É aquele corpo dos nossos irmãos lá em Bungala. Bu banata kuna Mbanza Nkamba. Lá quando levaram lá no Nkamba. Mbanza Nkamba ko kuvovokanga Lingala ko. Lá não se falava Lingala. Mais kedika bu bakotisa nitu yoyo ya Mungala kuna Mbanza Nkamba. Quando colocar aquele corpo Mungala lá no Nkamba. Kedika Kingala diayantika dukumuka. Ali Lingala, na verdade, Mbanza Nkamba. Papa, deu show no Nkamba. Diangenda. Diangenda. Bayiza mona vo, ah. Vieram notar que vava kedika si diza kala révélation ngoli kula kulwaka. Aqui vão descobrir o segredo. Weyi bavanga? O que é que fizeram? Bau bakatula nitu yina. Tiraram aquele corpo. Bayenda zika kuna Ngombe. Foram tirar lá no Ngombe. Bayenda kuna Nkenge, kuna Kemba. Foram lá no Kemba. Bayenda kuna Kemba. Quando chegaram lá, bayenda landa nitu ya tata Mabua Kampaka. Foram buscar o corpo do Papa Mabua Kampaka. Ye wunu kiaki. Até hoje em dia. Luyalu lwa Kongo dia Mbote tuyalu. O governo, qual apesar que governo. Tuna tuyalu tumosi twa luvunu. É governo da mentira. Document zina kuna luyalu lwa Kongo dia Kati. Tem documento lá no governo do Congo. Diodio kanda dia tata Mabua Kampaka. Aquela foi Papa Mabua. Basambila ye tata Diangienda. Quando foram julgar com o Papa Diangienda. Ba masoladi momo banata kedika nitu ya tata Mabua Kampaka. Os militares que levaram aquele corpo. Bankaka benina. Alguns vivem até hoje em dia. Bana nata nitu yina. O que levaram aquele corpo. Mpaka zakala. É problema, discussão. Mokila vo Mabua Kampaka. Quando que o Papa Mabua? Bu kafwa. Quando morreu. Yandi wate disu dimosi diakala dia sima. Tava fechado. E disu dimosi diakala dia temuna. O outro olho tava aberto. E bau vo kedika. Eles diziam. Nitu ya ifwanakene. E mesmo este corpo. I dina banatina kedika nitu ya tata Mabua Kampaka. É assim que levaram aquele corpo. Kuna Mbanza Nkamba. Nkamba. Dina batata, bamama. Papás e mamães. Kiadi ye kinkenda. É pena e triste. Ka tukivisa ko. Não estamos a se perceber. Ntangu yenina. Momento hoje ainda. Si twavisa. Vamos perceber. E wunu kiaki kuna Kongo dia Kati. Hoje em dia no Congo. Beti bokela vo. Estão a dizendo que. Livre d'or ya Kongo dia Kati kwe ina? Livre d'or do Congo, onde que está? E nki livre d'or yoyo? O que que é aquele livre d'or? Mbe nitu ya luzitu ya Ntinu Kimbangu. É o corpo de respeito da honra do Mfumu Kimbangu. Batata, bamama. Papás e mamães. I diodio twabangula vo. É assim que temos dito. RDC. Congo. Vo ka bazitisi Mbanza Ngungu ko ye Manianga ko. Se não respeitar Mbanza Ngungu. Aweyi batombela kimfumu? Mpakala. Pode que procurar chefiar zéro por zéro. Mpila imosi mu Kongo dia Angola. E de cá em Angola. Vo ka bavutuli kwa lulendo lwa kedika ko muna Mbanza Kongo. Se não voltar a verdadeira coligação. Weyi bena vangila kedika? Mpakala muna. Pode que lutar zéro zéro. O wunu kiaki MPLA, o UNITA, o kingandi. Partido no poder. Vo ka bavisidi kedika Kongo dia Ntotela ko. Se não perceber, Mbanza Kongo. Mpakala muna mpa, muna mpakala. Zéro por zéro. Bau vo, muna Mbanza Kongo i muna diakangamana. Ele diz lá em Mbanza Kongo, onde está amarrado, onde está que vamos abrir aquele nó que está amarrado. Batata, bamama. Papás e mamães. Mfumu Kimbangu kedika. Mfumu Kimbangu, na verdade. Le 2 octobre 1921. Dia 2 de outubro. Mindele balwaka kedika muna boloko. Os brancos chegaram lá. Batomba bakatula nsuki za tata Kimbangu. Chegaram lá para tirar o cabelo do Mfumu Kimbangu. Basisidi kedika kofu kwa tata Kimbangu. Ali ficou careca. Tata Kimbangu batadidi. Mfumu Kimbangu olhou. Ka diambu ko, luvanga mana. Não tem problema, faça aquilo que você quiser. Mais kansi bu bayenda. Mas quando for. Bu bavutuka. Quando voltar. Beza bwana nsuki za tata Kimbangu zime. Vem encontrar toda a cabeça foi cheia de cabelo. Mas essa pessoa já deve ter. Aweyi ka nsuki zazi zivutukidi? Como é que metemos barba nessa pessoa tem cabelo? Ka bavisa. Não perceberam. Tata, mama. Papás e mamães. Tulwenga beni. Vamos ter discernimento. Tata, mama, tuvisa nene. Papás e mamães, vamos saber a grandiosidade de Mfumu Kimbangu. Tolota. Continuemos. Yabutuka muna Nkamba. Foi nascido lá no Nkamba. Muna kwiza fulusa nkangu wa bandombe. Para vir salvar a raça negra. Yayiza mu lungisa nsilu mia Mvangi Mpungu. Vim para concretizar a promessa do Criador. Mu mazulu. Nas alturas. Sukila va. Tata. Papás e mamães. Mama nanga lotiwa. Do que nós estamos a ouvir. Tata Kimbangu yandi vo. Mfumu Kimbangu disse. Yabutuka muna Mbanza Nkamba. Foi nascido lá no Nkamba. Mama Luezi. Mama Luezi. Tata Kuyela. Papa Kuyela. Batambula kedika nzima. São esses que receberam este filho. Ba batambula Ntinu Kimbangu. Kimbangu. Receberam este filho. Wazinga muna ngemba zazonsono. Vivia com todo amor. Mais kansi, Mas, bwele zalwakila. O que é que surgiu? Tata Kimbangu. Mfumu Kimbangu. Wakinu mwana fioti. É criança. Mais weti voka tata Kuyela vo. Antes Papa Kuyela. Mono kina ngina sala mambu mame. Quando fazer as maravilhas. Nge tata Kuyela kuna kala ko. Papá já não vai existir. Nge mama Luezi kuna kala. Mama Luezi já não vai existir. Yenge mu zulu. Yenge. Nani wasansa tata Kimbangu mpasi vo kakula? Quem é que ajudou Mfumu Kimbangu a crescer? É Mama Kiantondo. Nanga batata, bamama. Papás e mamães. Nge mono kedika tulwenga. Tu e eu vamos ter discernimento. Tuvisa nene wa diambu. Vamos saber a grandeza de Mfumu Kimbangu. Mfumu Kimbangu. Yandi wayiza mu kwiza kula kanda dia Bakongo. É ele que veio libertar, salvar a raça negra. Yandi wayiza kula kanda dia bena Kongo. É só somente a raça negra que está na escravidão. Muna kiwayi, muna nkakumusu, muna mamonsono. Em todas as guerras. Dina tata, mama. É, pessoal, nge mono tulwenga. Tu e eu vamos ter discernimento. Est-ce que yandi wayiza mu kwiza kutuvulusa? Ele que veio nos salvar. Bwabu nge mono kedika. Agora tu e eu. Nga tuna kedika kuna muna nene wa tata Kimbangu mpasi vo katuvulusa. Vamos na verdade, Mfumu Kimbangu para nos salvar. Dina tata, mama. Papás e mamães. Bika twakeba. Vamos. Ye twakala kedika muna ntemo wa kedika. Vamos viver na verdade. Twakala muna ntemo wa ludi. Vivemos a luz na verdade. Twakala muna ntemo wa kinzambi. Luz do Criador. Yenge mu zulu. Yenge. Yenge mu ntoto. Yenge mu zulu. Tuvutukidi kedika ku kabu dia ba. Voltamos na letra B. Nanga batata, bamama. Papás e mamães. Tuna kaka mu kati ka kabu dia tata Kimbangu. Sempre no corpo de Mfumu Kimbangu. Yandi wayiza bangula momo makala maswama. O Mfumu Kimbangu é o revelador daquelas coisas que foi escondido. Bwabu nge mono kedika. Agora tu e eu. Aweyi kedika tata, mama? Como que papás e mamães? Nga tweti bangula momo tata katusisidi? Será que estamos a revelar aquilo que foi deixado? Lubangula mansweki ma mfumu. Ele disse, revela o esconderijo do Criador. Mfumu Kimbangu. Yandi wabangula. É ele que revelou, divulgou. Ele é revelador das coisas escondidas. Yandi wabangula momo makala maswama. É ele que revelou o que foi escondido. Yandi wabangula mamonsono kedika makala mavila. É ele que revelou tudo o que tínhamos perdido. Ele que tirou ao vivo. Ele nos deu a responsabilidade. Revela as escondidas. Qual é essas coisas escondidas? Papás e mamães. Será que com medo? Se nós colocamos medo, não vamos conseguir revelar. Criador disse: revela coisas mais daquilo que eu vos deixei. É porque nós fomos ditos. Ngunza kakalanga ye wonga ko. Profeta não pode ter medo. Ngunza kalendi kala muntu wa wonga ko. Profeta não é pessoa de medo. Não é pessoa de lamentar. Ngunza fweti tala kedika mbebe. Tu tem que rever a responsabilidade. Responsabilité ya ngolo kedika tuvene. Grande responsabilidade. Mfumu Kimbangu vo. Mfumu Kimbangu disse. Utuvene kintwadi. Deu-nos união. Utuvene diaka vo twabangula. Nos deu mais que revela aquele que está escondido. Est-ce que tata, mama? Papás e mamães. Nge mono kedika. Tu e eu. Nga tuta lenda bangula. Estamos a conseguir revelar aquelas coisas escondidas? Mono tata Ntianungu. Eu com papá Ntianungu. Ngieti bangula mansweki mame ntangu kata. Eu tô revelar hora após hora. Ngieti kulunata bifulu bia mpila mpila. Eu vos levar a vários locais. Kimanisi ko. Não terminei. Muna kulunata. Para me vos levar. Mono yakiyekola. Eu já se entreguei. Quand même vondwa ivondwa. Seja que vão me matar. Je m'en fous. Não tô lá. Yakiyekolanga. Já se entreguei corpo e alma. Nitu ame. Meu corpo. Yasonekanga déjà muna mazulu. Já assinei no mundo espiritual. Okiele vana ntoto. Tô aí na face da terra. Para trabalhar na obra do Criador. Não tem medo nenhum. Muna tambika mbebe ya tata yayi. Para divulgar a responsabilidade do Salvador. Kina ye ntangu ko. Não tem a hora. Nanga vo yavutula nwa ame ku manima mu diambu dia nkumbu a tata. Que vou voltar minha boca através do nome do Senhor. Ngieti kwenda ku ntwala. Vou sempre à frente. Tata ni vo. Criador diz. Kana vingwa weti vingwa. Seja que tá te ofendendo. Kana vwezwa weti vwezwa. Tá a te desprezar. E ngunza tatamana sa. Profeta continua a orar. Profeta continua a orar. Oh, kana vingwa, kana vingwa, weti vingwa. Kana vwezwa, weti vwezwa. Seja que tá a te despertar, tá a te ignorar. Profeta continua a orar. Oh, kana vingwa, kana vingwa, weti vingwa. Kana vwezwa. Seja que Há uma tristeza do fidel profeta. Papa Simon. Fimba kwa ngunza. Sendo ofendido o profeta. Muna bonso madia. É como fosse mantimento. Muna vana ngolo. Para te dar força. Mpasi vo batata banungisa salu kia kiese. Para o Criador te fazer vencer aquilo que foste cometido na face da terra. Ele também diz. Salu kia nene ya Que grande trabalho que foste dado, foste dado um grande trabalho. Mas não canse. Grande trabalho que foram dados. Grande trabalho que foram dados. Meu filho, não canse. Ina batata, bamama. E por isso, papás e mamães. Lenda finga. Pode que me ignorar. Pode que me ignorar. Kina vutuka manima ko. Não vou voltar atrás. Kinkwikisi kiame. Sendo fiel. Ka kilenda fwana ye ngeye mono ko. Não é como tu. Bankaka kedika. Alguns. Kinkwikisi kina kia fiuma. Tinha pouca fé. Ka luna kinkwikisi kia kedika ko. Não tem verdadeira fé. Unu kiaki kedika. Hoje em dia. No waka vo kedika tuna kanga papa kintwadi. Vamos lá, papa kintwadi. São os primeiros a correr. Mais kansi kedika. Mas Papa Ntianungu. Papa Ntianungu. Wakikangamana. Ele já foi preso. Wakangama. Já foi preso. Ye kena tatamana mpe kala kaka. Sempre irá de continuar. Dina wonga ka una kala. Não tomas medo. E ntu wakatulwanga. Já foi cortado a cabeça. Dina kikalanga diaka ye wonga. Já não tenho medo. Lenda finga. Pode que Lenda fweza. Pode que me ignorar. Ngeye uzaya. Tu que sabes. Mais kansi visa dio vo. Sabe. Papa kintwadi kena sala vutuka. O papa kintwadi não vai recuar. Nanga vo papa kintwadi kedika. Oh, papa kintwadi. Kwende kuna nzo. Sentou lá em casa. Kuna église ko. Não tá chegando na igreja. Tata, mama. Papás e mamães. Kuyindi ko vo nanga tufwana tuna nge. Não pense que somos do mesmo grau. Não. Yenge mu zulu. Yenge. Yenge va ntoto. Yenge. Papa kintwadi kedika. Papa kintwadi. Ndenda vwanda kedika vana nzo. Posso sentar na minha casa. Ndenda vwanda kedika fulu ngenina. Qualquer sítio. Nzeye vo kedika Mabwaka Mpaka. Sei que o papa Mabwaka. Kode Mabwaka Mpaka, ntalu bayi. Quem sabe o código do papa Mabwaka? Quem sabe? Quem? Nzeye vo kedika kode tata Ntwalani i wina. Eu sei o código do papa Ntwalani. Nzeye vo tata Nsongi. Sei papa Nsongi. Nzeye vo kedika vo bo. Wau kedika comité ta kwenda ku makanga ya kulukompika kedika, mono mfwete kikwenda. Ah, comité. Vai no deserto hoje, eu não fui lá. Bate o código. Só tá subir. Ali. Uma queda. Volte. Va mbalanga zamu mena. Está aqui na minha palma de mão. Dina batata, bamama. Por isso, papás e mamães. Ngunza. Profeta. Bika twalwenga. Vamos ter discernimento. Ka muna kisana ko. Não é de se demonstrar. Mu nsi ya Angola. Nesse vosso país de Angola. Kongo dia Ntotela. O Congo. Aweyi bena bakamana zimpeve. Pode captar as coisas. Aweyi bena sadila salu. Pode fazer o trabalho. Ka meme luyalu. Pode que seja o governo. Muna Mbanza Kongo. Dentro do Mbanza Kongo. Ka bayuvudi LBA ko. Se não pergunta esta congregação, LBA, não tem conclusão nenhuma. Va ntoto mbangi, ku zulu mba. Desde o mundo, a terra até o céu. Verdade será dita. Bandumuka kwa kimpeve. Pode habitar espírito. E Mbanza Kongo, mpete ya Mbanza Kongo yavwikwanga yo kina. Aliança do Mbanza Kongo estava presente, acompanhar quando foram mudados. Yavwikwanga yo ntama. Esta aliança está nas minhas mãos, colocar no meu dedo. Ina kedika mu nlembo ame wa. Esta aliança está comigo. E unu kadi vo kingandi. Hoje em dia, papa fulano, mama fulana. Ei, muna Kongo. Dentro do Mbanza Kongo. Sans LBA. Sem ele levantar. Ka muna zibuka diambu dimo. Nunca vão abrir um nó. Vo ka lukizeyi ko, lukizeyi. Vamos lá. Se não se percebe, se percebe no dia de hoje. Dina batata, bamama. E por isso, papás e mamães. Mampinda mena moneka. Maravilha vai permanecer. Mundo inteiro vai ver. Papás, estamos a caminhar. Tuta mona vo tweti vutuka manima. Não pensa que estamos a voltar atrás. Kansi lumbu beti kwiza. O dia vindouro. Si lwakala mbangi. Vão ser testemunha. Kia mama mena sala muna maza ma Luezi. O que que vai acontecer no Rio Luezi? Mbanza Kongo. Tuna bundu muna bilwazu bia nsisi bia. Vamos tirar aqueles instrumentos poderosos guardados dentro do Rio Luezi. Vamos tirar. Ka luyalu ko. Liwe kufeli. Aweyi kedika bana lundila? Tudo que se demonstrar. LBA kedika ku ntwala. LBA à frente. Mamawonsono kedika mena zibuka. Tudo vai se abrir. Mbe wunu kiaki kedika. Hoje em dia. Beti sadisina. Mbanza Kongo patrimoine mondial. Mbanza Kongo patrimoine mondial. Nani wazibula Mbanza Kongo? Quem abriu Mbanza Kongo? Nani wazibula Mbanza Kongo? Nani wazibula Mbanza Kongo? Tata Nsaku. Akwe bakala? Onde eles estavam? Tata, mama. Papás e mamães. Tulwenga. Vamos ter discernimento. Mama wiza. Wiza mama. Mama Isabel. Mama Suzana wiza kedika, e mpungi una yau. Dona Mafuta. Nani diaka una e sinsu kina kia ntama muna Mbanza Kongo? Wiza, vem à frente com aqueles sinais, mama. Daqueles antiguidades, sinais do Mbanza Kongo, aqueles códigos. E sinsu kiaki. Este sinal. Tweti mona kaka vo kedika. Só estamos a ver que as bandeiras. Kadi kiaki kia mpamba, drapeau dia mpamba. Kadi ya. É somente bandeiras, nada de mais. E yayi kedika tweti mona. Essa trombeta. E mpungi yayi. Essa trombeta. Yavova muna Mbanza Kongo. Tocou Mbanza Kongo. Yayi yazibula Mbanza Kongo. Esse já abriu Mbanza Kongo. Mbanza Kongo. Mbanza Kongo. Bau vo kiazi kia ngazi ka kisibwanga mba. Caixa de bebê. Quem já tocou no caixa de bebê Machapara? Quem é? Quem é? Aya, ki? E diandi kedika wasala ya salu kiandi. Essa trombeta já cumpriu a sua missão. Wau e kiaki kedika. Agora, falta bandeira. I salu kiaki tukwenda sala wau munda mu lokola kia mpila ya. Entrar no trabalho, vamos exercer nesse momento. Ao Mbanza Kongo. Mama, seja bem-vindo. Pode regressar. Tata, mama. Papás e mamães. E mpungi. Essa trombeta já trabalhou. Já sabe o Mbanza Kongo. Wau e bandeira yoyo. Essa bandeira. Yoyo wau tukwenda sala salu. É que vão fazer o trabalho. Ngeye kedika vo sala kedika bakutandi kumona. Tu que quer ficar. Bakukwenda kumona. Não vai ver. Não vai ver. Epo tukwendanga muna Kongo. Onde vamos? No Congo. Epo tukwendanga. No Congo. Ine muna zibula. No Congo. Epo tukwendanga. No Congo. Ese muna zibula, zibula. No Congo. Epo tukwendanga. No Congo. Epo muna zibula, zibula. No Congo. Epo tukwendanga. No Congo. Ese muna zibula, zibula. No Congo. Yenge. Yenge batoto. Yenge musimu. Batata, bamama. Papás e mamães. Bazola. Balebi zola. Como não? Zibula kaka tuna zibula ko. Zibula tuna zibula ko. Batata, bamama. Papás e mamães. Babingi kedika si bavova. Muitos vão se perguntar. Aweyi tuna zibula Kongo? Como que vamos abrir o Mbanza Kongo? Luna kala kimona meso. Vão ser meus testemunhos ao vivo. Si lwavisa nene wa Kongo diodio. Vão perceber a grandiosidade do Mbanza Kongo. Mama Suza. Mama Suza. Telama. Levanta. Baka nsabi. Pega a chave. Baka kedika. Mama Suza agradecia. Abre o gabinete. Entra no quarto dos instrumentos. Tira a chave. Foi dado à ilha fundadora. Mama wa monsono kedika mena va moko ma zingu. Ma zingunza. Dina tata, mama. É por isso, papás e mamães, vamos ter discernimento. Songa kedika diambu dia ngudi. Vamos mostrar a coisa mãe. Mampinda mena monika. Maravilha irá de se manifestar. Mampinda mena monika. Maravilha irá de se manifestar. Songa kedika ngudi. Vamos só mostrar a firmeza de Deus na obra do Criador. Tata Kimbangu yandi vo. Mfumu Kimbangu disse. Tusonga ngudi. Vamos mostrando a verdade nas línguas inacessíveis. Tuyangula kisweka. Deixamos de se esconder. Profeta na verdade. Weti kisweka. Tá se esconder. Profeta. Weti kifweza. Tá se ignorar, se desprezar. É pena triste de surgir. Bakulu ka bavananga muntu kima mpamba, bima mpamba ko. Nunca se dá instrumento numa pessoa qualquer. Mansweki. Segredo está conosco. Tata, mama. Papás e mamães. LBA tweti dio mona kedika. Pele kole tika kidila. Estamos a ver. Ainda estamos a impedir. Pode impedir. Vamos dizer. Mu nkinzi wa Mama Kimpa Vita. Na festa Mama Kimpa Vita. Le 2 juillet. Dia 2 de julho. Lutala nkia mambu mena vanga muna Kongo dia Ntotela. Mamães, atenção, atenção. O líder diz, dia 2 de julho. Lukubama. Mês de Mama Kimpa Vita. Lwadiata diaka muna Kongo dia Ntotela. Vamos em Mbanza Kongo, vamos ver qual a maravilha que ele vai mostrar naquele dia. Vamos lá. Ele já tô pronto. Tata, mama. Papás e mamãs. Bika twalweka. Vamos ter discernimento. Mpasi vo Mfumu kasika mu kati ka beno. Deus esteja conosco. Yenge mu zulu. Yenge. Chorale ya nzenza lungimbila nkunga umosi wa Mfumu Kimbangu. Pedimos ao grupo coral ya Nzenza. Yenge mu zulu. Nanga batata ye bamama. Na verdade, papás e mamãs. Ka tuvovele ko vo LBA lutidi zingunza zazonsono. Nós aqui não dizemos que LBA ultrapassou todos os profetas. Promessa. Si lutuna zau. Temos a promessa. Zozo tufweti fwanisa. Daquilo que tem como concretizar. Zozo tufweti nata. Daquilo que vamos levar. Mpasi vo kedika nkembo ye mvwala miasikila. Para a paz e a vitória permanente. Papás e mamãs, acompanhemos. Sabi bongele meso. Tá aqui a chave dando ao nosso líder fundador, filho da quarta geração. Essa é a chave. Papás e mamãs. Bazola. Querer, como não? E nsabi kedika ku yinza dia LBA. Temos a chave. Yinza dia LBA. Temos a chave da brasileira. Temos a chave. Tweti kwenda lulanda. Vamos acompanhar. Nsabi yayi. Esta chave que ele levantou. I nsabi ya kinsaku. É chave do kinsaku, que é área espiritual. Nsabi yayi. Esta chave. Yayi nsabi ya kimpanzu. Esta é a chave que passa, que é área da ciência. Nsabi yayi. Esta chave. Yayi nsabi ya kinzi. Kizinga é a parte do governo. Kwa bena kwenda? Onde que eles vão fugir? Kwa ngunza. Kwa bena kwenda? Se não é os profetas. Kwa bena kwenda? Temos tudo. E nlunga wau. Esta pulseira. Ka unu ko ikuluvana identification. Isso, papai disse que é o segredo dele, não é? Mama. Tem problema essa pulseira. Tem problema. Não é hoje. Ina batata, bamama. Papás e mamãs. Nsabi zau zazi. Temos aqui a chave. Ao vivo. Tuna zibula Kongo. Quem vai abrir o Mbanza Kongo? Tuna zibula mampila mu mpi. Vamos abrir todas as fontes. Ina LBA. A igreja. Kwa nge weti kifweza. Para tu que tá se Sina kala kedika dia mpasi. Para ter algo. Kwa nge weti kivutula manima. Tu que tá Sina kala dia mpasi. É algo desse. Kwa nge weti fweza salu kia Mfumu. Tu que tá desprezando o trabalho do Criador. Kwa nge weti kakila salu kia Mfumu. Tu que é impedidor, tá impedir. Mansweki. Segredo. Mansweki, manswe. Segredo, segredo, segredo. Mansweki, manswe. Segredo, segredo. Batata, Bakongo to. Deus Todo-Poderoso. Twazaya grandeur ya nsabi muna nsabi. Kia salu kia ikena sala. Vão saber quando chegar o momento dele, cada chave. Kena déjà kiese kiayingi. Eu tô muito feliz. Mu diambu dia nki? Porque Yeti mona déjà. Tô a ver. Makabu, kabu dia kimpanzu dieti finama. Ah, departamento da ciência está próximo de mim. Kiese kia ngolo. Tô muito feliz. O dia vindouro. Kena kala kedika tata Ntianungu ku zi grotte ye ku zi grotte. Vão ver o líder falar na gruta, na gruta. Com esse departamento da ciência. Para nós conseguir criar. Para nós fazer coisa primordial. É por isso, papás e mamães, são testemunhos. Kimbangi, bongele meso. Kimbangi, bongele meso. Papás e mamães, muita coisa que temos. Muita coisa que temos. Mas cada coisa tá à frente do Mfumu Kimbangu. Ina tata, mama. Papás e mamães, vamos ter discernimento, vamos levar na obra do Criador. Voltamos nas nossas letras. Mfumu Kimbangu disse, ele que venceu. Bwabu tata, mama. Papás e mamães. Lungunu yasikila. Essa vitória que permaneceu. Yandi wanungisa salu kia Mvangi. Ele fez vencer o trabalho do Criador. Bwabu ngeye mono. Tu e eu. Na tuta nungisa salu kia Mvangi. Vamos a fazer vencer. Mfumu Kimbangu na Mbanza Ngungu. Mfumu Kimbangu Mbanza Ngungu. Yandi wanunga. Ele venceu. Watelama. Levantou. Kakala ye wonga ko. Não tinha medo. Mais wasala salu kia Mvangi. Trabalhou na obra do Criador. Ele venceu na obra do Criador. Papás e mamães. Yandi wanunga kuna Mbanza Ngungu. Lá no Mbanza Ngungu ele venceu. Wanunga kedika kuna Lubumbashi. Vencendo Lubumbashi. Wanunga kedika kuna Lutendele. Vencendo Lutendele. Até hoje em dia, tu e eu estamos a seguir as patas dele para nós vencer. Nome de Kimbangu dividido em três partes. Dividido em três partes. Kintwadi, o K, letra D e o H, vamos vencer. Mu kintwadi katusisidi. Dentro daquela letra K, twabangula mansweki. Vamos remasconder para fazer vencer o trabalho fomos dados. Tu e eu. Vamos vencer na obra do Criador. Vamos fazer vencer o trabalho do Criador. É que fomos dados. Nge vo kedika bika dia Papa Kintwadi. Ah, hoje também Papa Kintwadi vou lhe sacrificar. Você vai conseguir fazer vencer a minha responsabilidade. Ah, Papa Moyo já não permanece. Sabe a responsabilidade dele? Aquilo que ele foi atribuído, você vai fazer vencer. E vamos ver no livro. O que saiu lá. Papás e mamães. Tulwenga. Vamos ter discernimento. Tweti kwenda. Estamos a caminhar. Ka tufutuka manima ko. Não estamos a recuar atrás. Mayingi menina. Muita coisa que tem. Nga tufweti kota kedika mu mbwetete zi nsambwadi nkatu vo. Tem que, podíamos entrar em sete estrelas ou sete encarnações do nosso Salvador. Mfumu Kimbangu. Ntangu ina kwiza. O tempo vem. Si lwazaya kedika. Vamos saber. Kongo ka kionso ni ya itwali ya. Cada canto desta sete estrelas, cada canto tem seu problema. Yayi ina ye diambu dia. Esta tem seu problema. Yayi ina ye diambu dia. Esta tem seu problema. Yayi ina ye diambu dia. É idemmente. Yayi mpe ina ye diambu dia. Ai. Yayi mpe ina ye diambu dia. É mesmo. Mpila yimosi bonso kuna mbanza Ngipiti. É mesmo exemplo no Egito. Batuvana nzila LBA twalwaka kuna. Já fomos dado caminho para a igreja LBA chegar no Egito. Vão admirando. Kuna zi grottes na pirâmides. Qual é a coisa que vai se fazer naquelas pirâmides? Tata, mama. Papás e mamães. Ntangu twayenda kuna nanga 2013, kuna Mbanza Kongo. 2013 fomos em Mbanza Kongo. Yasala mandanda kuna, yala kuna Kulumbimbi. Líder fez uma oração, uma cerimônia. Batata Marco, bamona kedika tadi una dia sotokela kuna Kulumbimbi. Tá aqui o Papa Marco, presidente geral, acompanhou o como que o Kulumbimbi tremexeu e de fugir. E mbuta za lumbu bazakama. Mais velho, é tremendo. Bamona. Viram, viram. Batata, bamama. Papás e mamães. Luna mbangi kedika bu twayenda kuna Mbanza Kongo mu 2016. São testemunho a viagem de 2016. Mbuta za lumbu we bavova kedika kwa nkangu awonso wakala kuna. Os mais velhos do museu. Qual é a palavra de... Yeno nta kuza dendi kwaku ka tukuzeyi ko. Vocês que estão a vir, eu não vos conheço. Tuzeyi yandi lwanu. Tá aqui nosso filho, que conhecemos dia após dia. Nkia diambu bamone? O que que eles sentiram? Viram aqui. Ina tata, mama. Papás e mamães. Lumbu kiaki kina lumbu kia Mfumu Kimbangu. Hoje é dia do Salvador. Mfumu Kimbangu. Mfumu Kimbangu. Wayiza va ntoto. Veio cá no mundo material. Tadina kedika makanda ye ndinga. Para vir libertar línguas e nações. Ina bamama. Mamães. Ye batata. Papás. Awe luvovele. O que é que estamos a dizer? Unu kiaki kedika. Hoje em dia. Mazono kedika. Ontem. Ilutidi lumbu kia bamama. Passou o dia das mamães. Wau eno bamama kedika. Agora, mamães. Nkia diambu luvovele? O que que as mamães estão a dizer neste dia? Diambu dia Ntinu Kimbangu. Também na hora do Mfumu Kimbangu. Yenge mu zulu. Yenge. Beno bamama kedika. Mamães. Lumbu kieno kiakele kia mazono. Vosso dia é ontem. Batata! Batata! Ah, kutwala kakatu na kwenda. Mama, bika la telama, mpasi ta kulusadisila fioti. Mama, levanta, coloca-se de pé. Ah, yeah. Nossa banda musical, faz favor. Kadi lumbu kia bamama tufweti kulusisa. Dia das mamães. Vamos dar. paz e mamãe. Tala kedika kabu diadi, salu diadi. Vejam esse departamento. Nkumbu ya Tata Kimbangu. Nome do Salvador. Na makabu mami matatu. Tem três departamentos. Matatu, makabu matatu. Nesses três departamentos. I bobo tulenda zayila. É dali que vamos saber. Ina bika Nzambi malawu. Deixa a paz e a bênção permanece a línguas e nações. Bayangi. Bayangi. Nanga ka tukwenda diaka kwanda ko. Já não vamos ali. Tweke mu ntangu kedika tuna tambika lusakumunu. Vamos dando a bênção. Ngatu vo kedika vata luta ku lusakumunu vo comité nda kala ye mpova. Antes de tratar, primeiro é anúncio, depois. Kedika mu kabu diodio ditadi kedika luniakusu. Depois de anúncio, vai nossa bênção. Vo muntu mpe una kiuvu. Se alguém também tem pergunta, Sono kedika mu nkumbu ya Tata. Em nome do Salvador, pode colocar-se de pé com todo respeito, coloque a sua pergunta ou questão, vamos dar a resposta. Bika batata bula, bamama mbote, kadi tuta kutumika. Uma salva de palmas. Aleluia. E kansi zingudi muna ntama. Antigamente, Vo batelamese. Essas mamãs são colocadas de pé. Quando estão se glorificando. Ali mesmo é jubilo, muita alegria. Nem nada já não acontece. Beti mfumu kele lufwanisaka va ntoto. Vai sentar vossa chefia no chão. Agora aprende. Bayangi. Pela cruz.